Korondiak Malukronanaim, Radio Nazionale FM, no Harenaim, Zimen, Makawadome Cristo. Hasomarli, e programma Haburas Vida Espiritual, ao Padre Carlito da Costa Araújo Carmo. Agora, ita tamararahona tempo quaresma. Cada tempo besicona, ia loron hatun nyelaran, ita tama ia momento da preparação nian, ato celebra festa Páscoa na ininian. Tambai daneha convida ita hototu, ato ita loquita nifuan, loquita nyeneon o tenyelaran, ato reflete hamotuk, ponto sirane bemak udar cristão, ita tem que halotuir, ou ita tem que moristuir, ato nune ita bele sai cristão nebe dia, cristão nebe lauste iha ita nile fuan sira, mas be cristão de nebe mak ita bele hatudo, ou ita bele aplica, li hose ita nia hahalo concreto sira. Belo doben sira mak hau hadome he Cristo. Quaresma tem que sair nessa oportunidade de transformação da fé. Então, tem que sair nesse tempo da conversão fiar cristão menino. Razão saída, mas a convidada a tu reflete a moto, quaresma sai nesse momento da conversão da fé que converte a hija maroma. E te celebra quaresma no Páscoa Kadatinan. Quaresma no Páscoa nebe ita celebra. Ato lorita ba reflete fila fali mistério paixão do Senhor, ka mistério maroma neoan nebe ma mate no morisias, at lori ema ba ia libertação espiritual, ka atu kasu ema hoto hoto nin salan. Quando ita celebra quaresma, e a virtude tolo, né, bem, mas sai nesse fundamento, ba, ema, cristão, estrenian. Virtude tolo principal, e a quaresma, mas, e tenha zezum. Zezum, sai nessa virtude, é bem importante. Tamba, e a zezum, o insama, e ta limita, e tenian, ka, e ta minimiza, e tenia desejo, e tenha a cara, que tenha prazer, será, ou se mundo não tenha gosto, ou se mundo não tenha cara, onde for tempo, a oportunidade da vida espiritual. E também se tenha, ou se necessidade do mundo, há do halo e tenha, na cono liutan, ou graça, ou benção, maromak. Ponto segundo. Virtude é bem importante, mas tem a oração. No dar ema cristão, no dar ema fernain, oração sai nessa sabe ida mai ita. A tuita bela encontro homaroma. A tuita bela soromoto homaroma ia itenia oração sera. Também, né? Oração tem que lorita bai a relação íntimo entre hau homaroma. E neba hau harohan maroma rona, no hau fo tempo atum rona saída mak maroma hakarak hau halotuir kamoristuir iha hau ni experiência da vida. Oração nebe meita hasai. Atu hatudu kardak sem maroma ita la vale buatida. Sem maromak ita hanesan ema nebe mak bit spiritu la iha ka ita moris ho isin det. Virtude tolo nebe me importante mak kara caridade. Ka domin. Caridade tem que hatudu li hose ita ni aksan konkreta. Caridade ita tem concretiza li hose ita ni aksan participação. Caridade, las parades de relefuan, caridade mos, la parade ia conceito sera. Mas be caridade, ninia valor da nebema asli, o que é importante, lima, o insama, hau ha tudo, hau nia domin, bae maceluk. Hau ha tudo, hau nia fuan, bae maceluk, liho se participa, ia é maceluk, nia vida. Virtude tolo ne sai nessa ação penitência, no abstinência ida, mas ia itenia moris. Penitência ita precisa, ato no ne ita bele moris, ba maromak det, no moris hakono itenian, ho graça maromak neninian det. Tamba ne quaresma,
momento ato ite nak loke an liu tamba maroamak. Hori firba incarnação de Deus. Nebemak moris hanesanita ema no participa ia experiência humana ninian. Maroamak manifesta ninian ia mundo. Atu lori ema nebemak moris ia pecado nilaran, ema nebemak moris ia sala. Nialaran bafale graça maroamak ninian. Maroma que nem o ano Jesus Cristo, nebem ita do celebra ia festa Páscoa. Convida ita, atu ita, hadia ita nia an. Atu ita, hamos ita nia an. Tamanema tempo quaresma. Creda, forma ita, atu ita, belemori si a reflexão nia laran. Ita nia reflexão siramak, o insamak, hauida nebem a laçoin, iha maromak ni futaroin, atu hau bele soin, iha maromak ni oin. Atu bele soin, iha maromak ni oin, iha ukumfuan oi oin, iha doutrina oi oin, iha mensazen oi oin, nebemak maromak fona maita, atu ita bele moristuir, hodinune ita bele sai maromak ni oan. Ukumfuan ne, iha oi oin, ita conhece ukumfuan sanolo. Iha mo santa creda nia doutrina sera. Mas bem, entre o confuan ca doutrina sera ne, ida ne bem ma importante lima, primeiro, hadomi maroma, cliusa san hototo. Segundo, ita hadomi ema selo, hanesa itanian rasig. Tama ne ma momento quaresma, la suficiente del bahau, ato hau moris bahau nia andet. Ebe quaresma mos sai oportunidade da mai hau, ato hau moris hodi partilha. Graça maroma knian, domin maroma knian ebe maroma kudan e hau ne fuan, ba ema selu. Liliu basira nebe ma kuran domin. Basira nebe ma ema la tau matan. Basira nebe ma moris injustiça nyalaran. Basira nebe ma ema discrimina. O moris e discriminação nyalaran. Maroma convida ita, atu ita, loka ita nia matan, loka ita nia fuan, loka ita tilun, hodi participa, moris no tau matan, ba ema sirane bemak, hetan discriminação ka moris e injustiça nyalaran. Nudar pessoa, ka nudar comunidade. Ita hoto ia tempo quaresma idane precisa ia visão idaret. Ita nia visão ne mak halo ita moris na konu ho graça maromak ninian. O insa ho bele moris ho graça maromak ninian. Savi mak loke ita nia fuan, loke ita nia fuan ba presença maromak ninian. Dala barak ita nia experiência moris. Ita ladun fo importância ba maromak de presença ia ita nia fuan. Tama ita preocupa na resin ho preocupação mundo idane nian. Ita preocupa na resin ho itenia hakarak sira. Itenia vontade, itenia prazer, itenia egoísmo. O buatoto nebema ita fo importância bahaunian dala barak dificulta ita atu ita bele soromoto maromag atu ita bele incontro maromag. Sene quasi ita difícil atu incontro maromag, impossível ita atu ia fuan nebema nakonu ho domen, fuan nebema compaixão, fuan nebema misericordioso, fuan nebema ho disponibilidade tomat, pronto atu hadomi, atu participa ia ema seluk nia vida. Ia tempo agora, no realidade ohin loro nian. Haturu katak ita tama ele situação nebemak nakon hoi incerteza. Ita hare mundo agora hetan ameaça hoi pandemia COVID sanolo resensia. Ema hototo taup. Ema hototo moris e desperado nyalaran. Ema hototo moris ho esperança nebemak la claro baninian. Ema hototo preocupa ho pandemia idane. Ia itinia nação Timor-Leste mos, itare itinia nação moris ia crise da nebemak, halo ema moris ia incerteza de laran mos. Ia impasse política, ia crise política. Ema hototo moris ia dificuldade. Ema barak moris ia susar de laran. Ema barak moris ia situação nebemak arasca tebes. Lili o insama atu sustenta serene vida, atu nune sirebele moris, hanesan ita nebe moris ho buatoto nebe iha. Tamane roben sira mak hau hadomi ia Kristu.
Quaresma è un'opportunità di tenere ma tenke tocca i teni fuan. Ni tenke provoca i teni fuan. Atunune i tabele i fuan ne bema pronto hodi tulu e ma sira ne bema precisa i teni partecipasaum. Realidade itu yang nasaun ohin loron izizi ita atau itu ia fuan nebema muze cordioso ia fuan nebema ha kompaisaun atau ha fuan ida nemak ita bele saisa seluk ba ema seluk Quaresma tem tina ida ne tem que toca ita ne fuan ou ne tem que provoca ita ne fuan atau ita saihus ita ne anrasi ou di participa ia experiencia da vida ema seluk ninian. Tamba né? Quaresma tem que transformar e tenian. Quaresma tem que lode transformar samba e tenia moris. Ou se itane be moris suficiente ba itenian de? Ba moris itane be ma bele partilha graça maro magnian ba ema selo. Itare mensagem Papa Francisco nian. Santo Padre sempre fanno in maita. Atu ia Quaresma idane italikan mehi o ia visaun atu halo buat nebeme extraordinario. Atu halo buat nebeme bot. Mai be Quaresma tinandane tenga sai momentu atu ita sai husitenian rasik ho deba incontro ho ema seluk. Liliu sormoto ho sira nebeme precisa tebes itenia participasaun. Atu idane bele acontece e tenia moris, ma Roma tem que hetan fatin e tenia an. Tambane, ita tem que loki tenia fuamba maromak. Loki tenia fuamba maromak, liu si tenia oração sera. Liu si tenia harohan sera. Atu liu si tenia oração tenia harohan, nebe meita harohan ba maromak, oração dene bele haloita transforma. Bele haloita na cloque an liu tan. Tambane, belu nova sera. Tempo Quaresma idane sanesan tempo idane bema iha valor bot mai ita. Tempo Quaresma sanes momento atu ita sai testemunha evangelho ninian. Tem que sai tempo atu ita bele sai sasen Cristo ninian bai ema selo. Atu sai sasen Cristo ninian ita tem que ia fuane be disponibel hodi sai usitanian bele tulun ema selo. Liliu ita koko atu sai marobanya sa seluk dan ebemak bele sai marobanya liman rohan bae ma seluk. Atu bele toia tempo idane mai ita loke itanean, loke itanea laran, loke itaneon. Pusik marobak tama itane fuan, atu nene marobak bele transforma ita. Marobak bele purifika itane fuan. Marobak bele halo dia klitan itane komitmentu. Hori nene ita sai sa seluk marobak nian ebemak ia disponibil idade e é fua neve mas pronto ato tudo nem mas seluk ato não é ita ou é mas tranquilo ita só ita nem experiência moris bele toia profissão da vida neve mas ita retandet ia maromak bom aproveito.